论坛呢，其主要的目的呢，就是通过我们学校这个和这个企业和我们的相关的这个组织一起把中国的这个在新能源这一块的这个人才的培养和技术研究的一些成果，那么通过这个我们赞比亚的一些大学一些相关的公司呢，我们能够合作起来，那么为这个赞比亚这边的新能源特别是它这边有丰富的光伏和那个水电的这些资源怎么样充分的利用发挥我们高效的这样的一个这个技术的这个支持的作用。 Zambia is in full gear in trying to harness the different opportunities that China has to offer. We are preparing, as you can see, the next generation for innovators. We're looking at academic programs in climatology and meteorological issues, where we help our students and equip them with the cutting-edge skills to address complex environmental challenges.